Ya, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya sedikit berbagi kegunaan daripada nebulizer. Kebetulan yang saya beli ini adalah mereknya dari UL ya. Kita dapat kompresornya ini, kemudian selang yang mengarah kepada nantinya yang akan ke masker, yang dimana sudah disediakan juga ada wadah buat ngisi nanti obatnya. Nah, kalau saya kebetulan sedikit agak ada sesak napas, maka saya cuma beli NaCl yang 0,9%, yang kemudian nanti akan dicampur dengan sedikit Ventolin 1 cc saja, dan obat batuknya ya ini NaCl-nya. Kemudian ini obat batuknya yang Ambroxol ya, kemudian ini Ventolinnya ya. Caranya adalah kita sambung ujung daripada selang satunya ke kompresor, ujung satunya masuk ke wadah yang untuk nampung cairan obatnya yang nanti akan dibentuk atau dirubah dari cairan menjadi uap. Seperti itu mungkin. Saya cuman coba ini 1-2 cc saja dari cairan NaCl-nya. Sebentar. Cukup 1 cc. 1 cc. Kemudian ininya sekitar, kata dokter sih tadi katanya 2-3 tetes, ya sekitar 1 cc juga. Kemudian saya berikan Ventolinnya 1. Ini harganya tadi itu 12.000 ya. Pletekin saja. Kita masukin. Habis. Setelah itu kita tutup ya sampai klek gitu ya, seperti ini. Ini tadi kan tidak ada tutupnya, nah ini sekarang kita tutup, kemudian colokan kompresornya ke listrik, kemudian kita push tombol on-nya. Biar keburu ya. Dan setelah gitu baru kita pakai. Kita pakai sampai betul-betul vakum ya. Ini ada dikasih 2. Kebetulan kalau beli Yumel ini maskernya ada yang buat dewasa dan ada juga yang buat anaknya, diberi 2. Itu saja mungkin sobat sekalian, semoga berguna, dan kemudian semoga penyakitnya baik asma, batuk dan lain sebagainya yang berhubungan dengan pernapasan, semoga Allah segera sembuhkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.